Mare ɲugo mare ɲaxare, maxa xenparan dangi sere wure yaxe hiɲanŋe ŋa, an na maxa daga yere munafiqaxu ngere noxondi. Bari ken be hay ke toxolinŋun ta kitene ken di fiyew. Wa maxa xenparan dangi tonŋu xaraxaci konne ŋa, an na maxa daga yere gede noxondi, gede be an bugu moxo nga la samana. Bari tonŋu xaraxacen ta konni noxuncu. Allahu Taala ɲagana, ar na hamu moxo siren noxondi ngira xa kuncu su kawmanten da.